gorogile letsatsi le re ntse re le letile re na le gore re tle go dula le basadi ba rona ba ba leng mo mererong ya technology maphata a le mantsi technology ya farologana yaanong ba tlile fa go ka tla ba re tlhalosetse ka o mongwe le o mongwe a re bolelele ka se e leng gore wa se dira technology ke ka mokgwa botshelo bo leng ka gona le ha re ka rata neo technology ke karolo ya matshelo a rona tisetso go gore le go ka ba ga teng re fela fo re ya pele ka yona le tsogile sentle ke a leboga Osmo Kupi go nna karolo ya mosadi o sa saleng ke Neo Motlhabane go tswa Northwest University go departmenteng ya computer science ke ruta programming C++, kgale ke ruta for 10 years teng ko lefapheng la rona re ba o siame enya ke siame Osmo Kupi o re siame hle wena o tshwere tse feng nna gone jaanong ke dira as center manager kwa Mafikeng Digital Innovation Hub tiro ya ka ke mang o leteletseng pele Mafikeng Digital ke mang o CEO ke Joseph Ndaba John Ndaba ke batla mothako ke itse gore o tswa kgakala ka ile tswa kgakala thata wena o tshwereng ka foteng ke center manager ko Mafikeng Digital Innovation Hub ke responsible for the programs tsa teng mananeo a go tshwana le bo di skills development programs le go atisa di business which we call business development ke ngwe ya tsone dilo tse ke di dirang ke dira thata ka technology cyber security artificial intelligence bo coding jalo tise dumela Osmo Kupi ke siame tisetso thekweng basadi ba itlhalositse gore bone ba tshweretse feng wena sa ga go se farologana le sa bone Okay, Osmo Kupi nna ke what you call biotechnologist ka seno se baka ke dira Masters of Science ko Botswana International University of Science and Technology mara ke simolotse ka go dira degree ya ka ko University of Western Cape ke a berekela di company tse di farologaneng jaaka Aspen le Smith and Nephew me researcher ka e dirisa technology go tlhaloganya ditswamong tse dirisiwang ke akere batho ba bantsho jaaka ditlhare o tshwaragane le tsona tseo re ka reng le bo di herbs tse e leng gore kgale di berekisiwa ke bagolo ba rona bo moringa ka o itse so re dirisa technology la go tlhaloganya gore goreng ditswamong tse di dirisiwa and o ka di dirisa go fodisa re ka di dirisa go fedisa matlhoko a feng and le gore ga o dinwa o nwa selekano se se kae a re simolole ka wena re lebelele gore go ya ka wena lerato le kana-kana re tsene yaanong mo goreng lerato le kana-kana la gore o iphitlhele o re o tlhopile go ka tsena mo mererong ya technology gore ke eng ka ntlha ya gore ra itse gore maloba a tlhola tsa bo technology bo eng ne re lebelela basadi ne go tlala banna ka fo lerato leo la tswa kae ke nagana le simolotse ke go batla go nna mo mafelong a leng gore mo bokamosong ga o kitla o nna gore o tlhoka tiro ke simolotse ka go nagana jalo pele ka gore nako ke tsena sekolo go ne go na le kganye ya gore technology ke yone bokamoso jaanong jaaka motho ke tsa tshwetso ya gore ke tshwantsane ke ipatlele mo le nna ke tla emang teng mo ke tlabe ke itse gore ke tlabe ke bolokesegile ga o tloa mo career-eng yaka jaanong ga ntse ke dira ko innovation hub jalo gape lerato la technology pele godiswa ke go batla go thusa batho gore le bone ba tsene mo go se le nna ke se dirang le gompieno le santse le gola re bereka ka batho ka di-skills development re bereka ka technology and ke rata le gore batho ba bantsi le bone ba tsene mo go sone se space se sa technology
o itse tise wena kgang ya gago ya go kopanya technology di tswa mmung o dirisa o kgona go bonela di tswa mmung tse sentle se batsadi ba rona sa leng ba re dinwa phate ya ngaka wena gona nong yana o iri yana o e tsaya sentle ka tsela ya technology ya segompieno ke ipotsa gore o lerato la gago go fitla fo go tsamaile yang o fitlhile yang fo tota nna lerato la ka le simolotse ko sekolong ga ene ke le ko high school ke le ko Sol Blaki tota ene ba re rotloetsa gore re tsenele dilo ka bo Eskom Science Expo so ke so se neng gore kgale ntse ke se tsenela and then ga ke itlha ko university ke ira yone biotechnology ke lemogile gore tota tlhago ena e re fa dio tse dintsi mme ne go nna le module o ene ba o introduce o bidiwa bioinformatics o santse o le montšha tota mo Afrika Borwa mme ke yone o re o dirisang gore re kgone go tlhaloganya gore ga re bua ka dilo tsa tlhago di bereka yang and re ka di dirisa yang gore re tokafatse matshelo a rona so tota go tswa mo ke bone gore ke yone tsele ke batlang go e tsaya and gape gantse ke bereka ko di-company tse tsa di-pharmaceutical ke kgonne go bona gore re le batho bantsho re dirisa yang melemo o ka kry le gore batho bantsho re rata melemonyana e nang le gore e tsentse dilonyana tsa Setswana ha re utlwa gore harlemansisi e tsentse alu ra go nwa yone so ke bone gore nya ke yone tsele ke tshwanetse ke tsamaye ka yone ke ipotsa gore mo tirong ya gago ke dilo tse feng tse di atleng di go kgoreletse gore o e dire bonolo o kgopiwa o tsamaya o fela o ntse o ya pele ke dilo tse feng tse ka ke buile module o montšha o wa bioinformatics o simolotse ko computer science rona ko biology re tlwaetse gore be re bereka mo teng ga di-lab so o no ka kry-a gore batho ba ba dirang bioinformatics ke ba ba tswa ko computer science gantsi e le borre mme nna ga ke tsaya tshwetso ya gore ga ke batle go hella mo lebong ke batla go berekisa computer tota le ga ke ithuta ko Botswana yana ke kry-a gore ke tshwanetse ke nne ke tle mo Afrika Borwa go bona thuso gonne go ntšha ga go batho ba bantsi ba ba se dirang bioinformatics so ke kry-a ile gore ke ya ko mafapheng a farologaneng jaaka MDI habo go bona gore nka kry-a thuso yang ebile ha o ya ko MDI habo re go gene ebile re ba a re bolelle gore re ba o itse nako nngwe go na le ka mokgwa wena o tla bo o dutse o lebeletse ke ipotsa gore ha o lebeletse fela ke eng se tlang se kgona go ka ngoka kgatlhego segolo bogolo jang re lebeletse ngwana wa mosetsana gore a iphitlhele a le mo o leng teng a ka iphitlhela mo wena o setseng o le teng ga jaana technology ebile gape o le moeteledipele ke nagana gore ba ka ngokwa ke go bona basadi ba ba tshwanang le rona ka gonne o tla botsena sekolo o tsa gore technology ke selo sa bontate jaaka re setse re tlwaetse bontsi jwa nako mme fa o simolola bona batho ba ba tshwanang le rona o simolola bona gore le nna nka tsena ke dira se ba se dirang sa gago ke fela gore o tsene sekolo mme rona jaaka basadi ba ile gore setse re tsene mo fielding ya technology se re ka se dirang ke go rotloetsa bana ba basetsana gore ba na le ditšhono le gore ditšhono tseo ke tse feng le gore ba ka di bona kae ba ka di bona jaaka ko gone bo MDI habo jalo re na ditšhono tse dintsi for bana ba basetsana jaanong ke nagana gore thotloetso e tswa mo go wena jaaka motho mme gape e ka tswa le mo go rona jaaka batho ba basadi gore re kgone go rotloetsa bana ba basetsana gore ba ka kgona go tsena mo technology Nelza ke dilo tse feng tse leng gore nako nngwe di na le go kgoreletsa go dira tiro ya gago bonolo wena ebile jaaka o le motlhatlheledi o kopana le bana ba e leng gore ba tswa ko metse magaeng re ka se ke re ikgatholosa kgang ya gore metse magae e mengwe gona yaanong yana e santse e saletse ko moragonyana ka technology ha ba goroga ka kwano mo ditoropong ke gona ba bona e le bo
ke eng dilonyana tse o fitlheleng ka nako nngwe di go kgoreletsa gore o kgone go ka dira tiro ya gago bonolo ebile o eletsa gore e ne ka re ba ba leng ko maemong a kwa godimo ba ka tlhaloganya ba itlhaganedisa dilo tse dingwe gore ba direle lona batho ba le rutang bana tsatsi le letsatsi ka dilo tse ba le direle tiro bonolo. Ke ne ke wisha gore le mo South Africa bana ba ka statiwa ko tlase 5 years 6 years 8 years ba rutiwa coding because ke lefapha le lentle le le fast paced a ka re ka bua le leng gore mongwe le mongwe a ka batla go iphitlhela le mo go lone. So nka rata gore government ya rona e ka re ka thusa bana gore from dijara tse di ko tlase bana ba starte ba ithute coding because go bothatanyana for bone sometimes ba le mo tlase ba bang ba salla ko morago ba bang ba itse computer but ba bang mara ha se gore ha rena patience for bone ra ba thusa gore le bone ba gone gore ba ye ko pele. O fitlhele a tsena ile gona a makala gore na la re ke simololang ke tobetsa yang computer o tshwanetse o gatelela o ska tshwenyega o tlo be wa tlwaela wa e dira yana wa se tlhole o tlhopha dinawa yana o tobetsa yana wa bona tise yaanong wena the Toffee brand e fitlheletse 100,000 tla ka tsona dikgantsi ka thuto fela ya digital. So the Toffee brand ke page e ke simolotseng mo TikTok me ke simolotse ka nako ya COVID ha re ka gopola ka COVID go nnile nako e sebaka e leng gore bana ga ba ye dikolong mme ba saletse ko morago le gore ga ba fitlheletse dio tse dingwe jaaka go applyela university ga ba itse gore ba ka applyela ka gore di marks di dropile so ka jalo ene ke ntse ke ya ko iCanva ke ya go volunteera hela ka tutor ke ba thusela gore bana ba kgone go kapa meroko a sekolo but ga ke tswa mo ke lemogile gore go na le batho ba ba nang le kgatlhego mo go se ke se buang ke be ke simolla yone page eo and tota ga ke a sokola e rile ke simolla fela video ka isetse tsama go di 10,000 views and then ke a tswelela and then from mo ke a bereka le di brand tse di farologaneng jaaka bo Old Mutual Study Trust ba thusa ke gore ke ba thusa go advertise di bursary or di program tse ba nang le tsone. Re ba basadi le AI bokamoso mosadi a ka kgotsa ba ikgobokanya ba dira yang o gona nong yana setse re botsa gore a ke nnete kgotsa ke AI a re lebelle basadi le ditšhono tse leng gore ba ka tla ba kgona gore ba di dirise ba ikopanye ra bo re le mo kgweding ya basadi batho ba bangwe ba bua gore ya re le mo kgweding ya basadi la bua ke tseletse go na le ditšhono tse dingwe ne ke le ko kopanong engwe ya basadi le bona ba bua ka ditšhono yaanong ke ipotsa gore mo karolong e ya AI re dira madi go diriwa madi go fo mosadi o ka mo bontsha ka leitlho le le ntseng jang gore o ska nyatsa AI le lona o ka e dirisa wa feletsa o kgonne go ka dira madi mo go utlwalang. Ditšhono tsa AI di dintsi thata bogolo ka gonne bontsi ba rona re na le megala le theka AI teng mo mogaleng wa gago le theka o le mosadi fa re o tsene mo technology ga re gore o tshwanetse o itse coding o tshwanetse o itse go dira AI jalo le jalo ga gore o tshwanetse o ithute le go e dirisa ka gore no ka iphitlhela o le mosadi o leng gore o na le kgwebo mme AI e na le ditsela tse dintsi tse le gore ka go thusa gore o atise kgwebo ya gago jaaka mosadi jaanong go botlhokwa gore o kgone go bona gore go dirisa AI le go ithuta go e dirisa ke tšhono e nngwe e leng gore wena jaaka motho mosadi ka nna le yone mme gape re santse re ba tlhoka gore batle gore joina mo technology ka gonne re bikinyana gantsi fa ke le go dikopano kgotsa gone go di workshopong kgotsa dikopano fela tsa basadi kgotsa di meeting fela go tirong ke gantsi bontsi ba nako ke iphitlhela ke le nosi mo gare ga bontate
jaanong ke nagana gore tsone ditšhono tse di leng teng tsa AI tsa coding technology fela ka bophara jaaka batho ba basadi re tlhoka go simolola go di dirisa re tlhoka go simolola go di dirisa ebile kana o rile wa re le ka fokganyeng ya cyber security o teng o botlhoko basadi gona yanong yana bontsi ba bona ba amogela motho tla ba amogela email e mora e re o sweetie ke mo UK ke nna a ke batla go dirisa sekai maina a batho go tla tloga go tekera bo mang bone ba ke nna mama a go ngoka a re ke tshwere di-perfume ke tshwere ditlhako basadi ba ngokega bonolo a ba re nthomelle fo ke tle ke mosadi a re ke tla romela mole wa boa mothakole a re e ganne romela account number ya gago ya o romele number ya gago ya karata gore ke tle ke kgone go romela madi a fetang a wela ka tlhogo ngwanyanaka a go re bueng le basadi ha o re tha mosadi o jotse le motho o bile se mo file madi ya di-pension tsa gagwe di rega dilo tse di a direga gantsi go bonolo go le go ka le mo basading go wela o ka re le ka ruta basadi ke itumela gore ke le tshwere wa bona mo ntlheng eo go itshireletsa mading a ba direlang ka thata bashimane ba ba mmenola ka one ka technology e se a kopane le ene a re tse gore tla re a ke technology fela le nosi kgotsa gape ke go tlhoka kitso nako nngwe gore tota dio tse dingwe ka se go tlo go tshoko to be true re tshwanetse go ithuta gore bontsi jwa nako selo se leng gore se tla e kare se monate nako nngwe ga se sone mafaratlhatlha ke selo se leng gore se bonolo gore batho ba se dirise kgatlhanong le wena mme fa o itse go e dirisa ga go bonolo gore o ka tswa wa iphitlhela le motswa setlhabelo wa tsone mathata go tshwana le one a gore motho go scamile ebile ga o tlo mo go tsa cyber security o se ke ba be wa tsamaya o file motho karata ya gago pin jalo le jalo ke tsone hela dilo tse motho a di tlhokang gore a kgone go senyetsa tisetso go bontsha gore tiriso ya kana tiro ya gago e supa gore kitso ya se Africa science dilo tse di kopana mmogo go na le mo le khorometsang thata gore batho ba kgone go ka lemoga gore science dilo tse le tsa se rona tsa se Africa di a kopana o tsa matsapa makae go ka ba bontsha santse re le ko morago go ka dumalana le dikgantse tota ke tla re santse re le ko morago re le baagi ba Afrika Borwa mare go na le theme re ratang go e berekisa mo dilong tsa molemo re re big pharma ga lefatshe le bulega yana big pharma ya lemoga gore tota ko Africa batho ba teng ka bontsi ba berekisa ditlhare tsa setso ka jalo batla mo Afrika Borwa ba tsa tsone ditlhare tseo or ba dirisa batho ba re kopa o re romelle moringa hela ka ontse ga ba tsena kwa go dinageng tsa bone ba berekisa di-science di-technology e ba dira ditlhare melemo e be ba romela melemo eo e be re e reka ka jalo no yana go na le so se se bidiwang intellectual property and re le ka go e apply mo go yone indigenous knowledge mo kitsong e ya rona re na le yone ka setso gore re dirisetse bone batho ba di-community bagolo ba rona gore bona ga o itse gore setlhare se na le boleng tshwara sephiri seo ore e ya go tsone di-university tse di gaufi le wena o bone gore o ka bua le mang gore a go thuse go tlhatlhoba one setlhare se o nang le sone mare o tshwanetse o itse gore wena ka bo wena o na le share ka gore ke kitso ya gago ke kitso ya rona tota khanye e kile ya iragala ke ya rooibos mo ileng gore di-company tse di tona di tlile ba le ka go tsa rooibos ba e dira ya bone ba re
ga o batla go berekisa rooibos o bana shere e kana so nou yana tota go botlhokwa gore rona re le batho ba ntsho re itse tota gore melemo ya rona e botlhokwa mme re tshware sephiri seo re berekisane le di-scientist tsone tsa Afrika Borwa gore re kgone rona re itirele melemo nne rona re e romelang go dinageng tse dingwe dingwaga di le 10 go tlogeng fa wena Neuza ha o lebeletse fela mme o bona re tla be re na le kgolo e seng kana ka sepe ha re tla mo mererong ya kgolo ya technology segolo bogolo jang re lebeletse basadi ba rona mo technology re ba sa tswa go bua gore hey santsa tsamaya dikopano a iphitlhelele gore ke ene fela ka first pata ka lentswenyane le sesanyane ka fo go santse go le thata ke ipotsa gore toro ya gago dingwaga di le 10 go tlogeng fa o eletsa o ka bona go ntse jang selebego e le se sentseng jang Osmokupi ke lebeletse gore mo jareng tse le 10 tse di tlang ke batla go bona basadi ba le mo lefapheng le la technology go botlhokwa thata gore basadi ba nne mo lefapheng le gonne ba tla bontsha le ba bangwe jaaka le rona re le mo ra ba bontsha gore go possible gore basadi ba ka tsena mo lefapheng le ga se gore go thata okay sengwe le sengwe se thata le ba ko engineering ba ka re go thata ba ko actuarial science ba ka re go thata mara sengwe le sengwe se batla o se berekele so nka rata go bona basadi ba bantsi mo lefapheng le because go botlhokwa gore batho ba bone especially mo Afrika Borwa gore le rona ra kgona ha se gore dilo tse di kgonwa ke batho ba go ntle fela le rona ra di kgona wena wa reng ka yona tise ya dingwaga di le 10 go tlogeng fa tota ke bona ile gore technology re tlo go ikra mo dikarolong tse di farologaneng re buile ka AI ga e fela mo computer science AI gotlhe ka re buile mo di founung le tsa rona so mo di fielding tse di different go tlo go berekisiwa AI so ke tsa gore rena re le batho re tshwanetse go ithuta ka tsone dio tse ga re ya sekolong mare nna le skill sa gore o ka ithuta yang dilo tsa go tshwana le AI gore le wena o kgone go participate mo lefatsheng le nteng wa re o nna wa no tlhagelela o le mongwe fela go dikopanong le mosadi ke botsa gore re kae gore yaanong gate ba bangwe ba kae keletso ya gago ke ipotsa gore ha o tswa go dikopanong tseo go tla go dumang mo tlhaloganyong ya gago gore he banna gate go tla tsamaya go fetoga kgotsa yang seemo se a o lebeletse wena o ka tsaya karolo e feng mo goreng se fetoge kgotsa ya ka re dutse yana re tlotla gore ha o lebeletse mo dingwageng di le 10 tse di tlang re ka irang ga fetoga ke nagana gore selo se re ka tswela go se dira se sengwe fela ke go dula re rotloetsa basadi gore ba tle go tsena mo dilong tsa technology re dira jalo ko MDI habo ka nngwe ya di program tse re di bitsa re ke women in STEM women in science technology education mathematics and innovation so le faphale le diretse gore fa o le motho wa mosadi re tla go wena re dira dikopano jalo tse le gore re tla be re dutse ka basadi re tlotla re bontshana gore ditšhono di kae mo technology o ka simolla jang le gore tsone ditšhono tse o ka di bona kae jalo le jalo jaanong ke nagana gore mo dingwageng tse di tlang gongwe di number tsa basadi mo lefapheng le di tla be di le go godimo fa ile gore re tswella go ba rotloetsa le go ba fa ditšhono Neuza ha ka bona tšhono ka dira kopano ka bitsa basadi kere basadi tla yang gareng ga dibui tse di leng teng ke Neo Motlhabane o monate bile ke motlhatlheledi o tlhaloganya sentle dikgantse tsa technology selo se botlhokwa se ne tla re ha o ema kopele o bo o bua le basadi ka sona o ba ruta sona ko kopanong eo o ne wa go tsepamisa mogopolo wa gago mo go ba ruteng eng
o ra teng mo mo phating kopanong ya eo, mo technology o no ka tlhopha eng go ba ruta go ba rotloetsa ka eng gore ba kgone go ka nna le kgatlhego mo go iphitlheleng ba tsena sentle mo mererong ya technology. go bua nnete o se mokopi go na le ditšhono tse dintsi mo technology ene di tlhoka rona basadi ha ke tswa ko matric ke ne ke se itse gore letsatsi le lengwe ke tlabe ke le masters graduate ka cum laude ke ne ke sa itse gore ke sa itse gore ke tlabe ke researcher towards my PhD ke travelse lefatshe ka yone technology ke ya go presenta ko bo Japan ko Las Vegas twice. So go na le ga se gore nako nngwe basadi ba na le go tsaya gore dilo tse ding ga ba ka se di kgone di kgonwa ke banna gore ke batla go ba bontsha gore sengwe le sengwe se la ile gore ga se sengwe le sengwe but most of the things se banna ba kgonang go di dira le rona re kgona go di dira and go botlhokwa thata gore o bone o kgona go bona lefatshe o kgona go bona culture tsa batho ko ntle gore ba dira yang o kgona go kopa dilo tse dintle from bone so go botlhokwa thata gore basadi ba tsene mo lefapheng le go monate letsatsi le letsatsi go na le dilo tse dintšha tse o di ithutang le from di-student tsa gago o kgona go ithuta di-student ba botlhale thata o ka ba bona ba le mo tlelaseng mo wena o tle go ruta ba ba ruta wena and then o bo ba fa project irang project di-project tsa bone di a makatsa gore ba botlhale tlhale so basadi ba tshwanetse ba tseye karolo mo technology go botlhokwa thata o ka like they say the world could be your oyster so go botlhokwa thata go bone gore ba be ba le mo lefapheng le ke go bileditse ba rutwana wena re ba one ke ba dikolo tse di farologaneng we go bua le bona ba emetse go ka go utlwa wa go tlhopha go ka ba ruta ka eng nka tlhopha go ba ruta ka sexity ke technology o tsepamisitse mo geng AI cyber security eng go gontsi ke tsepamisitse mo go tsone tsotlhe mme re sa felela mo goreng o ka go di ithuta wa be wa bereka kgotsa wa dira ka tsone mme ke ba bontsha le gore go na le ditšhono tsa gore o ka bula kgwebo ka tsone ka technology ka AI ka cyber security ka gore se nngwe ya dilo tse re di dirang thata ke yone enterprise development jaanong ga re go rutele fela gore tsamaya go batla tiro ka gore botlhoka tiro bo kwa godimo o tshwanetse ke gore o bule kgwebo le wena mme o bue o tle go thapa ba bangwe ke nagana go ke nngwe ya tsone tse nka rotloetsang batho gore ba simolola go di dira ithute technology mme o ithute le go dira kgwebo ka yone Tise wena ba gago o tsepamisa mogopolo fo kae tota nna ka gore ke bereka thata le bana ba sekolo ke rata go busetsa bana ko grade 9 ke re subject choice e botlhokwa tota ga o batla go bona o tsene mo diong tsa technology o tshwanetse go tsaya di-subject tsa go tshwana bo physical science le maths thata re kry-a gore bo di-career expo di diriwa ga ngwana a le mo grade 12 and ka nako e go setse go le lata so ke rata gore ga o tsaya di-subject itse gore o batla go dirang ga ile gore o batla go tsaya karolo mo bokamosong ka technology ya go tsaya karolo e tona ira gore o tsaya di-subject tse di siameng Neuza ha gona le selo se e leng gore se itlhomile kwa go na le sengwe gong se se itlhomileng kwa pele mo botshelong ba gago o se ka ya jaaka phitlhello ha isale o tsena mo mererong ya technology gongwe o lebeletse baithuti ba o kileng wa ba ruta ka mokgwa ba tantabelang ka gona mo botshelong kgotsa o lebeletse ka wena mo mererong ya technology ka mokgwa o golang ka gona ke dilo tse feng ke diphitlhelelo tse feng tse o di tumelang thata tse di ka rotloetsang mosadi yo mongwe kwa ntle kwa
mo mererong ya technology? Ke rata thata kganya ha ke bona di-student tsa ka tse wa bona ke ruta di-student every year o kry 160 mo lo kry 200 mo lo kry so yes ke banyana le basimane but ke rata thata e se gore ke a re ke a tlhopolla mara go monatinyana ha o bona basadi ene ne ke sa itse re kopana ha re le ka fale le reba kante ne ke sa itse ka 2020 ke rutile reba utlwa fe mara ke gone ne ke lemoga a mpolella mara because ne re le behind computer re sa kgone go bonana ne ke ba bang ga ke ba itse so nna se se botlhokwa thata la ile gore nna ke na le di-achievement tse di rileng ha ke bona di-student tsa ka di phomella di tswella pele ke itumela thata most of them ha ba tswa ba fetsa di-degree tsa bone either ba tla ba ya ko bo honors ko bo masters ba bangwe ba kore go bua nnete mo spacing se sa technology bana ba bantsi ba ba tswa mo departmenteng ya rona ke bone go bua nnete ba ba kreyang mmereko go phala ba bangwe ha ke bua nnete ha re sheba le di-stats because ba bantsi ba bone ba ko tsone bo di-corporate bokae so seo se ntumedisa thata as motsamaisi wa programming mo lefapheng le la rona so ke itumela thata ha ke bona ba tsweletse pele he banna re sebele o na le yang ha le ruta wena ai ke le teng wa mpona le wena ke motswara ke mmafa mela le yang fela tshwantse re tsela ka gore ke bo bua se ba tla go sutlwa re tlotlele ne le motlatleledi o ntseng yang fela o siameng thata ka gore C++ C outreach tse ka a le bonolo thata ebile ha re santse re le fo wena reba o ka e baya mo letlhakoreng la go ruta gore bopelotelele ya ka bua gore ne o za bo C++ bo C o na le tsela nako go botlhokwa go le go kana kang go nna le pelo mo kganyeng go botlhokwa thata ka gore ga se dilo tse le gore di bonolo go tsaya lobaka gore batho ba bantsi ba di ithute ba kgone le go di itse jaanong bopelotelele ke sone se o ka ba direlang sone go bonolo thata le for wena fa e le gore o motho le gore o rata se o se dirang gore o kgone go nna le bopelonolo mo bathong ba bangwe diphitlhelelo tsa gago tse di itlhomileng kwa godimo tse di kwa setlhoeng ke tse feng go ya ka wena ha o lebeletsa o simolotse mo leetong le ke gore ga re gore batlang go a teng mme re a leka e se kgale re tla bo re fitlhile go na le mo neo nna ke la bua teng gore o eletsa e kare South Africa e ka simolola go ruta bana ba santse ba le bannyane mme seo ke nngwe ya dilo tse le gore bile ga di dira ko MDI Hub re na le lenaneo la Kids and Coding and Robotics re zama gone gore re rute bana ba santse ba le ko primary ba le bannyane a gole ka sone skill seo fa tsena go university o tla ba setse itse gore o irang tla bo go le bonolo le gore a kgone go bona tiro morago ga go fetsa sekolo jalo le jalo Tise wena o ha o lebella ko morago go o nna le mongebonyana o re yes o bile o itheana mo legetleng o re nna man ke phitlhelelo e feng e gantsi e tlisa monyebo mo sefatlhegong sa gago tota ke tla re tshwetso ke itshotseng go a go tsweletsa dithuto tsa ka go Botswana ke ile Botswana ile go jang go Botswana go itse ke dule sentle re bolelo re go Botswana ebe go reng o tlhopile Botswana ke ile Botswana ka gore santse ba tshwere ngwao ya rona ka ke bile ke bereka ka ditlhare tsa Setswana so ga ke ya go ntse ke itse gore go na le setlhare se ke batlang go bereka ka sone ke bereka ka moringa mme
gantse ke le ko ke ira dithuto tsa ka ke kgonne go tlhophiwa go nna part ya fellowship Yeah. le MIT. MIT ke university e ke re di gaisang tsotlhe mo lefatsheng. MIT e partnerile le puso ya Botswana Yeah. go rotloetsa technology le innovation. So ka jalo teng mo kgweding e ka di 27 tsa August nkabe ke eme mo pele ga puso ya Botswana ke ba bolelela ka innovation ya me. So ke sone se se ntumedisang no ya. O tla bo o kgwakatlha o ba bontsha gore o tswa kae o fitlheletse ke tswa kae mme ke ba kopa le tšhelete gore investor mo go nna. Yeah, o ba kopa bokae go rena go ba kopa bokae ha o lebeletse No yana nka ba kopa 2 million pula. gore o ha ba ka go neela wa go e dirisetsang Research ya ka tota ke go fodisa dintho tse di bakiwang ke diabetes. So se ke batlang go se ira sa ntlha ke lab e re ka testang tsone melemo e ya Setswana ditlhare tsa Setswana. And then also le go dira gore re ka ira yone melemo e le go protecta intellectual property gore ga ke fetsa mo ke busetse go di community tsa rona gore ba kgone go kry-a sengwe mo go yone melemo e nkabe ke e dirile. Hey Reba Osmokopi re a digela yaanong o gompolelele gore gona yaanong yana ha gona le ngwanyana o tla feleletsang mosetsanyana o tla feleletsang a bona puisano ya me le lona o gongwe lena santseng a dumela gore ha o dio tsa di technology sena ke nagana gore santse le dio tsa bashimane yo go ba lefoko la gago o ka mora o reng o re ha gona so seo o ka mora mafoko a feng a tswa mo go wena o le motho yo dirang ka kgang e tsatsi le letsatsi nka mara ke re sa gore ke selo sa bashimane ga se nnete ka gore lebella rona tsa rona jaaka se ka isa ga go se gore ba se tlhoka gore o simolle o tsene mo go tsetsa technology re tshwantse re go bontshe or re setse re go bontshitse gore go a kgonegala wena o tlhokela gore o eme ka maoto o ithute se se tshwanetseng o tsene sekolo ditšhono tsa go tsena sekolo di dintsi thata gore o kgone go tsena mo technology jaaka tisetso nna ke la bua ke go o tshwanetse go tlhopha dithuto tse di tshwanetseng go tloga ko high school physics le maths di go isa university ko university ke teng ko ka nna wa tsena mo go sele gore ke se dirile computer science bo electronics jalo le jalo mme seo se go tlabe se go tsenya mo tseleng ya gore o kgone go feleletsa o dira mo le rona re dirang mme o kgone go tla gore thusa go oketsa palo ya basadi mo sektoreng sa technology motlhatlheledi wena ngwano o ka mora o reng ha re bua maybe ka ba tswang ko matric nka ba ra ke re ba ska ba concentrate thata mo ditsaleng ba tswe mo ditsaleng ba tlogele dilo tsa strata rona re le bantsi re mo teng not gore ga ra dira diphoso re di dirile diphoso mare education e le ya nna ya re thusa ya re baya mo ne re batla gore re nne teng so go botlhokwa thata gore ha o le jaaka ke buile ha o le ngwanyana wa motho montsho o ye sekolong so that o kgone go ikemela go botlhokwa thata because ha o itshwaretse dilo tsa gago ga gona ope o ka go tselang certificate sa gago ga ke tsa gago go fitlhella so go botlhokwa gore o le motho wa mosadi wa motho o montsho o iphemele o nne le dilo tsa gago ka education ra idigela o mora o reng mosetsanyana o le wa rona o le wena tise nna nka mora ke re ga o le mo mafaratlhatlheng a dirise go dira research o batlisise dio tse di tshwanetseng ke itse bašwa ka bontsi ba rata yone TikTok mme ba e dirisetsa go bina me TikTok ga o ka e bona sentle e na le section nyana e buang ka STEM
Yeah. mo o ka kra di creator bo rona botisetso mo re buang ka dilo tsa technology o ka kra ba bang ba ileng gore ba go ruta dilo tsone tse o di dirileng ko sekolong so se nka go sarang ke re ga o le mo mafaratlhatlheng e dirise sentle o kgone go bona gore o ka nna le bokamoso bo o siameng. Re lebogile thata basadi re bone ke nagana re utlwile Neo le wena re ba le wena Tise gore ka nnete technology ha e re fela gore wa itse ke ntobetsanyana fela ithute go fella fa ke botshelo ba rona ebile santse e tla nna teng mo matshelong a rona ebile technology ke selo se tlhabologang tsatsi le letsatsi ebile ha se felle fela mo goreng o tla bo o le motlhatlheledi se ra gore e bula le ditšhono o ka iphitlhela o le mmakgwebo o ka iphitlhela le gore o mmatlisisi yo tlhwatlhwa wa lefatshe re buisa dipatlisiso tsa gago mme o kgontshitswe tseo tsotlhe tseo ke technology re lebogetse thata nako ya lona le tswelle le ba rotloetse ba setsana ba gore technology ke botshelo ba se ka nna ba ithaba re ka gongwe ke lephata le leng gore ke banna eng ba se ke ba tshoga technology ke bogatlamela masisi bo ra bo batla tsenang le basadi ba di gatlamela masisi le basadi ba ba sa saleng gonne le tsene mo lephateng le leng gore bontsi le lona le ne le kokota fo le fitlhetse banna ba bantsi ke dumela gore le gona nong yana e santse ya ka o no tlhalosa re ba gore wa tsena mo dikopanong o fitlhela le gore e santse e le banna bontsi ba nako gore le lona bulelang ba bangwe ditšhono le nne le ba tshware ka letsogo fela yana ha gore ke rona ba le re tlhatlhogile re lebogetse thata nako ya lona a utlwege re tswaletse ya letsatsi leno kgang tsa rona tsa technology le basadi ba rona ba sa saleng mo mererong eo ya technology wena motlhalefi Neo Motlhabane a gorogile re ba one Mokwanatle Tisetso Vanessa Thekoeng ha ba go rela ka Vanessa Williams o pe yeah Vanessa ezwa ka ga ke itse le nna re lebogetse thata nako ya lona re ke ka mokgwa re digelang ka gona #ga ke sale